Saydu few. Saydu alaa huunde. Si a wi'i an e Saydu on daroday ɗo, a heɓay fure. A heɓay problème. Min na gere koy. Na gere, na fus, mi faalaaka an e Saydu daro. Min, mi faala min ya okkan ɗo balɗe tun. Min ko mi debbo fow goy darii ɗo. Ko inni no rewɓe, goo rewɓe kon ko rewindiiɗo. Min non naa mi rewindiiɗo, ko mi debbo tigi. Saydu, okkan balɗe. Min ara mi gayni aransude ko mi aransata kon. Sayda yi'ay Saydu o doga. Maa Saydu yi'a Sawdatu doga. Goɗɗum min. Hay si a ƴewnaali ɓernde maa nden fii ɗum ɗon, tippi ɓernde maa nden, ɗum ɓuttina ɓernde maa nden. Mi wi'i ma Saydu, Sawdatu, si naa an jombi mi. Lutti si o jombaaka. Ella. Jooni, ko ɗum fof adduno lan. Ɗum non, parce que min ma, mi faalno yiide on. So on jaɓino, on holleno lan on quoi. Mi faalaaka e naatu e ɗum ɗon tun. An accu tun haa min mi gayna waɗde ko mi watta kon. Nani? Si min mi waawaali, e rewra e gongal goo. Sabu mon ɗo. Mi faala a ɓutti ɓernde maa nden, baaba. On gorko wattaaki mbantu. Naa on gootun, naa on gootun, on ko ɓii tampuɗo. Min goɗɗo jattalan sonnaajo. Watta. O jattaali ma, taa wowlu ɗum. Non, ko ɗum o faala. Non, on ɗon jattata. Mi faalno anndude, si mi yi'ii mo jooni, mi annda ko honɗum o ɓuri lan. Ɓuraama huunde on, hay gite makko ɗen no luuɓi. Leeri gite makko ɗen no luuɓi. Ella la, min mi acci sabu, yo Allah acci sabu. Awa. Jooni e wi ɗum. Awa, ara a seetinaali nani, ittu ka ɓernde maa few. Sawdatu. Neene. Ah, Saydu. Wallaahi, neene, hannde miɗo ɗo, ko mi weltaaki. Ko ɗum waɗi, booba, miɗo defude maafe ma welay ko kon. Weɗi ko yiɗuɗaa kon, ko ɗum waɗi? Weltaaki few, neene, wallaahi. Ko honɗum waɗi, boobo an on? A aani miila, wonnan ko ɗum waɗi. Neene, ko Sayda. Honɗum kadi waɗi an kadi fii Sayda mo ko wari no, ko honɗum waɗi? Neene, Sayda no yewti lan fii on. No waawaali yiɗi ko ɗum. Kanko kadi o wayi wa neene makko, ko honɗum waɗi? Neene, ɗo anndi ko no Sayda inni lan. Ko kanko, gorko iwɗo leydi Porto no yalti fii makko. Biro makko no wi'i forcé, kono non si ɗon bay. Ene ɗon anndi min e Sawdatu, ko min yanngude ɗum mi fii bay ko ƴaaka. Ɗon anndi ko an woni to min Saydu miɗi Saydu. Saydu, min miɗo anndunoo ɗum. Ko ñalaande ko woɗɗunde woodi, kono nde hewtaa alaa. Min miɗo anndunoo ɗum ɗo aray. Neene makko, on debbo mo mi yi'i, o faalaaka en hannde, o faalaaka en janngo. Wo ko en tampuɓe. On marɗo ara e juuɗe makko, o ronka weltorde ɗum, o inna ko ɗum. Mi sikkuno non Sawdatu kan wayaa wa neene mum. Kono hee, ɓee marɓe fow ko gootum. Ɓee marɓe fow ko gootum, ko haaju maɓɓe tun ɓe anndi. Neene, Sawdatu wi'i lan faalaaka on no ɗum mo faalaa. Ko neene no maapini lan. Ɓay ɗon anndi biro makko. Biro makko no ñaaɗi, biro makko no waawi waɗde han on ɗon jomba mo neene, si Sawdatu yiɗaa. Fewndo ɗum ɗo fow ko ɓay min mi alaa mbuuɗi, ko fii ɗum biro makko on waɗi reedi piiji ɗo fow. Ko ɗum, kono ko honɗum wawɗen? Ko en yondinano Alla, na Alla waɗiri en nii? Hi? An gorko duwaaɗo lan innude yo mi muñño on, an sa nanngii wullugol, a nanngii ɓiɗagol, ko honno mi watta? Ko honno mi watta? Ko Alla muuyani en, ko Alla muuyani en kon goɗɗo maraa feere. An kadi, arkise ma on ara e han tawe. Mo jombataa on ara e han tawe. Si tawii an e Sawdatu, Alla no muuyi on jombindir, on jombindir. Si Alla muuya, muñño fii Alla. Mi jeejii ma boobo an on. Habboɗaa mo Alla winndan ma on. Hannde saa'i on ko fewndi ɗoo, ko tampuɗo e tampuɗo, marɗo e marɗo. Surtout neene on ɗon non no wayi non. Debbo on moƴƴaa few. Min mi yiɗaa hay enen on yo wonu esiraaɓe. Ɓay on mo mi yi'i, ko Aadama seytaaneejo laaɓuɗo pos non. Yondino fii Alla boobo an on. Mi jeejii ma, mi faalaaka yaa waɗu miijo. Fii Alla mi jeejii ma boobo an on. Waɗu miijo e ma. Sa nawnii ɗoo ko min aaninta. Si goɗɗum heɓi ma ɗoo Alla dandu. Ko min sonjoto. Fii Alla, nani? Fii Alla e Nelaaɗo. Yondinano fii Alla e Nelaaɗo, nani? Eh? Arkise ma on aray haa tawa ma. On debbo sikki ko enen woni waɗde. Ko ngayngu non o wondi. Naa fii ko en alaa kon ɗum, ngayngu kan no tawa. Hay naa enen waɗiri nii hoore men. Ko Alla. Kanko kadi ko Alla okki mo ndin jawdi ɗon. Si naa Alla, Alla no waawi jaɓutude ndin jooni e juuɗe makko, watta mo ko place men. Kono muñño. En jonni Alla. Nani? Miɗo lannitaade maafe maa kon ñaama. Nani? Hara non mi yalɗa ɓiɗo nder ton dey, sa faalaaka haɗe. A nani Saydu? Sawdatu, an accaa 12 tawaa ko bee woolanaa Ali, innaa mo hiɗa mari jomboo mo. Hara ko Saydu. A hersii hoore ma. A hersinii leñol maa ngol fow. Kono mi woolanaa ma piihun gootun. Maraa maanditoɗaa. Si ngal dewgal bonii hakkunde maa e Ali, hara ngal dewgal bonii, mi huuwete ko lutta, ko luttee filleede o aduna. Ɗon min e bappa maa men gaynii yewtude, men faamondiri fii yo jombe, fii yo dewgal ngal laato. Si a fijirii wi'ugol a jiiɓay lan ɗon, si naa mi warete mi wartoo, wata julɗo juula ñande mi waawanaa oya. Ko haa ɗon mi aranay ma. Min si Alla jaɓi, mi nunnantaa on ŋaliijo mon ɗon few. Mi wattaa ɗum. Mi faalaaka mo, ko ɗum waɗi goo si mi haalanii mo goonga kan. Lan anndi non, ça fait mi lan jiɓi ko fii on no acci onon kadi, onon ko fii on no añan ɗon Saydu. Saydu ko on no waɗi. Himo saltini, himo luuɓi. Fus on luuɓaani. A yi'aali gilɗi ko yaltata kon ka koyɗe ma? Ee, neene. Gilɗi no, on anndi ko on waɗi ton, accee nan. Ɗee ñande ko ɗoo o ari, ƴettuɗon ndiyan yibbuɗon mo, ɗum non fof mi anndi. Sele Saydu no yi'irɗon mo non. Min ko on mi faala. Min si ɗo faala on waray lan. Ko on mi faala. On forsataa lan, min nokku mi fokkita. Si ɗon faala jawdi, a immee fewndo ɗoo de, wakkiloɗon ɗaɓɓere nden. Parce que min si Alla jaɓi, oo gorko ɗoo jombataa lan, min ko Saydu mi faala. Min naa fii hoore an ko mi faala jawdi. Ko fii ma an kono ɓay ko mi woni e yiide ko a rentaa ɗo. Min, ko Alla fodi mi. Wo kuddi faa yaahuɗaa ɗo. Kuddi ndi faa yaahuɗaa ɗo goy. Kuddi non haɗataa heɓo, huɗaaɗo heɓa jawdi. Ko feere nde woni o heɓataa. O anndataa no gertita jawdi makko. Si naa ɗum min si a yila wolde hannde ko fii no wontida, ko fii no yaa ko yawɗaa wara ɓuttine. Hara a heɓay ko faalaɗaa. Min ko mi woni ka baaben maa ɗoo, haa hannde ɓe feƴƴini. Haa hannde mi wullanaali goɗɗum, mi ronki heɓude. Tawata ko on famille ñidduɗo ɗon, ko ɗon wonda e nde, ŋaccina ko ndiyam mi ibbi mo. Ka ñande o arti ɗoo, won mi fattinay ndiyam haa ɗa wula kay mi ibba mo. Mi yiya non si tampuɗo e marɗo no gerda. On tuma non a yiyay si tawi marɗo e tampuɗo no gerda. Mi wolna ma non kadi piiwu gootum, Ali on mo yiɗa ɗo, a yaay tuubana. A yaay, si a wiɗa mi eɓɓete ɗo haa ɓutta. A yaay tuubana. A yaay tuubana mo goy. Mi gayni wolde kallo. Min mi watta ɗum. Ne, enen ɗiɗo en holla ko hombo e men jomba naati ɗo. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum noddi? No, o anndi an. Gila mi innu ma a soodana yaay wurje ɗen, kañum ma e saarnaaje ɗen. Haa jooni fus a waɗaali. Ɗo anndi ɗo, ayndu no si Saydu waɗi ga, mi accu mo naata ko suudu. Min ne le so waɗi ga, ɗo anndi mi haalnay patron ka. Est-ce que non depuis mi haalan ma ɗum Saydu wari ɗo? Ko mi innu ma ko si Saydu ari a acci o naati, non mi soodana ma ka. Est-ce que depuis ɗum ɗon o ari o naati? Hay si mo araali, kono sen haldi ya soodu, ɗa waawi soodude kene, mi jogito kene. So ari ɗon non, mi accee mo naata. Haa jooni a soodaali. Ani kono watta, wattu tuyla e ma nan. Ani min ini.